Shiga hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning September shata praw 7 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maren Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Pinlebu kaw nna Myen hpyen gumshem dap hpe masat langai majan ginra PDF Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni September praw 6 ya shani gasat zing la lu sai lam shawng lam lit nga salang ni tsun ai kaw na chye lu ai. Gasat gala majan byin ai ten Myen hpyen gumshem dap maga na hkra machyi ai lam law ai hte hpyen bawng 50 daram hpe mung masat langai majan ginra PDF Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni lu rim ai lam sagawn chye lu ai. Hkra machyi ai lam law ai majaw Myen hpyen gumshem dap kawn Pinlebu ginra hpe September praw 7 ya shani mung Mi-35 nbungli hte wa gap ai majaw mungsha ni a dum nta law law hten za mat ai re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya myi hprap wan kawn hkang magam dap kaw nna woi awn ai hte Namsan Yang mare kaw September praw kaw nna nta shagu wan hkan shakap ya nna, 1024 myi hprap wan lu sai lam Namsan Yang mare masha ni tsun ai. Namsan Yang mare masha ni hpe lai wa sai August shata htum wa maga kaw nna myi hprap wan hte seng ai ningmu jahpaw sun sang lang hpawng ni galaw rai nna, shaning 10 ning 20 ning hkam ai baw wan sumri len bang ya ai lam Namsan Yang mare na salang langai tsun ai. Nta ngang kang gap da ni hpe gaw wan sumri kaja dik ai, dai baw hte shaning 10 ning 20 ning hkam ai baw wan sumri rai ndai. Ten kadun, gat seng gat hkan nan ni gaw, grai wa dai ram laja ai nbang re hku rai ma ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya myi hprap wan kawn hkang magam dap kaw nna woi awn ai hte myi hprap wan jaw ai lam hpe Namsan Yang mare kaw sha n-ga, Seng Mai Pa, Ban Sau, Pau Se, Ban Dawng, Awng Ja, Madi Yang, Hka Ya, Shadan Pa du hkra jaw na matu hkyen lajang nga ai re nga mare salang wa tsun ai hpe shi sawk amun shiga jaw da ai re. Sagai Jarik na Injaw, Pinlebu, Naba, Htichai, Muklum ginra ni hta gasat gala byin ai majaw shata mi jan pat da ai Myitkyina Mandalay lam hpe September praw 5 ya shani kaw nna hkrunlam hkawm mawdaw hte kun rai htaw mawdaw nkau ni bai lai hkawm hpang nga sai re nga mawdaw la ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya ten hkrunlam hkawm mawdaw hte kun rai htaw mawdaw ni bai lai hpang nga sai rai tim, shawoi lai hkawm ai madung lam kaba hku n re ai sha, namlam hku na kawoi hkawm ra ai re majaw, ya gaw bat mi bat lahkawng daram hkawm sa ra re nga nna mung matut tsun ai. Myitkyina hte Mandalay kun rai htaw shalai ai lam galaw hpang nga sai rai tim, hkrunlam mayak a majaw mawdaw shabrai mung grau rawt wa ai hte, kun rai manu yawm wa ai lam n nga ai sha, nkau kun rai gaw mi na hta htam lahkawng masum manu rawt wa ai masa nga ai lam, Myitkyina ginra masha ni tsun ai hpe shi sawk amun shiga jaw da ai re. Hpakan Seng Tawng kaw Myen hpyen gumshem dap ni kawn September shata praw 7 ya jahpawt, hkying 6 manit 30 AM daram kaw nna, Pantin mahkrai, Seng Tawng hpri mahkrai hpe hpa byin lam ni hkan lai wa lai sa mungshawa ni hpe laja lana sawk jep ai lam ni galaw nga ai hpe ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn lai wa lai sa mungshawa ni hpe sawk jep nga ai sha n-ga, September shata praw 7 ya jahpawt, hkying 7 AM daram hta mung, Seng Tawng 99 ba seng shawng hku sengke hte lai wa ai mungshawa marai lahkawng hpe sanat hte hkan gap ai hta, hpang kaw na jawn nang ai wa hpe sanat gap hkra mat ai rai tim, asak si sum ai lam nga n nga hpe gaw tup hkrak n chye lu shi ai re. Ya ten Myen hpyen gumshem dap kawn Seng Tawng ginra makau, Jam Gap, Htung Bu, Yu Ma mare ni hta mung, mare kata de shamu shamawt hkawm wa ai hta, KIA Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni kawn hkap gap htim gasat ai lam ni nga ai hpe mung matut sagawn chye lu ai re. Myen hpyen gumshem dap gaw hpyen majan hta sum machyi ai lam law nga ai rai nna, Seng Tawng ginra hta ya na zawn mungshawa ni hpe jahkrit shama sawk jep ai lam, sanat kaba gap shadam bun ai lam ni, teng yang galaw nga ai re. Seng Sengtawng kaw shanu nga ai mung sha ni majan byin wa na ra ai nga nna, dai na de hkying 3 PM 10 hprawng koi yen nga ai lam ginram sha ni tsun ai. September shata praw 6 ya shani hkying 10 AM daram hta mung, Hpakan Lahta Sang jawng grup yin shara lahkawng kaw laknak kaba si hkrat kapaw nna, mung sha marai langai hkra hkala hkrum ai sha n-ga, jawng nta hte mung sha dum nta nkau mung hten hkrum mat ai lam nga ai hpe, shi sawk Uru Brang shiga jaw da ai re. Dalaw mare na mung sha ni madung kambau bungli rai nga ai, East Sun Hkauna galaw lu galaw sha ai lam hta, shawoi shaning hkan na zawn wang lu wang lang galaw sha na matu mayak nga ai lam ginram sha ni shana wa ai kawn chye lu ai. Hpyen masa mung masa lam mayak amyu myu a majaw, mung sha ni ya ten mare kata shawoi shaning hkan na zawn, East Sun Hkauna hpe n lu galaw sha mat ai lam ginram sha ni tsun ai. Kun rai manu ni lani hte lani rawt tsaw nga ai, jaksau manu ni mung rawt tsaw nga ai rai nna, ginram sha ni tam lu tam sha yak nga ai ten, man pru shadang ni yawm wa ai majaw, mung sha ni myit ginchyum chyat yak hkak jut jang nga ai re. Ya ten dinghku kata loi lu ai ni gaw hkauna lu galaw nga ai rai tim, dinghku kata yak hkak ai mung sha ni gaw jaksau manu rawt tsaw mat ai a majaw, dai ning na aten ladaw hta hkauna n lu galaw shi ai lam ginra na lit nga salang langai tsun ai. Ndai ginra kaw gaw, East Sun galaw tim, hkauna galaw tim, moi na zawn re, galaw dumsu nga hte n shawt n galaw sai, nga ya gaw, rat madang hta hkan nna, jak law malawng lang ai, nta shagu jak lu ai rai nga, dai wa she ya sau manu, sen hkun jan jan nga gaw, tsawmra mi, mung shawa, tinang a magam bungli, kanbaw bungli kaw, sau manu tsaw mat ai majaw, East Sun hkauna galaw lu ai lam n nga ngu mu mada. Dalaw mare kata, mung sha htinggaw 2000 jan shanu shingbyi nga ai mare kaba langai re lam, shi sawk Hpraw Mai shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai, tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.